Witam, szczęść Boże. Teraz już jest głos. O, ja jestem, jak można było się kapnąć po intrze, Mikołaj. To jest gra taka o prawdziwych polskich samurajach z Polski. W tym momencie jest ona pokazywana podczas transmisji na żywo na portalu Hitbox, podczas której również ją nagrywam. I tak to wygląda. Grę otrzymałem od... To jest w ogóle ciekawa historia. Grę dostałem od jednego z pracowników... spotkałem na ostatnim IEM-ie pracownika Wild Flying Hawk? Flying Wild Hawk? No tego studia, co to zrobiło, co mają latającą świnię w każdym razie. Furgającego wieprza w awatarze i zgadaliśmy Flying Wild Hog, czyli furgający dziki wieprz, no, tak to by było, wieprzek. I od niego to dostałem i żebym sobie ograł. Oni teraz robią drugą część, a ja dopiero teraz ogrywam pierwszą. Troszkę z opóźnieniem, ale jak to mówią w Kansas, lepiej późno jak w ogóle. Także ja wznowię. Niewiele tam zrobiłem, ale już zdążyła mi się gra spodobać. Może pograłem jakieś 10 minut, w porywach. Już mi się bardzo podoba. Podoba mi się to, że można kroić ludzi. Można bardzo realistycznie kroić ludzi, tak jak w starym, dobrym Soldier of Fortune. Pamiętacie Soldier of Fortune? Kulebele. To była gra ino do dorosłych. Ino do dorosłych. Dziecka w to nie mogły grać. Nie było przyzwolenio. Cześć Alezja, witam. Alezja Silesia. O, tam cutscena to wiadomo. Tu chodzi o to generalnie, żeby żnąć. I to nie chodzi mi tu o... Chodzi mi tu o żnięcie dosłownie. W sensie mieczem, tak. Dobra. No i to jest ta gra. O, w zasadzie od samego początku mi poszło, nie zapisało się, to dobrze. No. Jak można zobaczyć, jest to jedna z tych wyjątkowych gier, gdzie nasz główny bohater ma nogi. Ma nogi, które widać, jak skacze, jak kuca. Cześć Potti, witam cię. I to jest o tyle ciekawe, że to ostatnio w grach zdarza się bardzo rzadko. Bardzo rzadko. Także doceniamy tutaj geniusz polskiego studia, że główna postać posiada nogi. No tutaj widać, krajobraz jest typowy dla środkowej Europy, czyli Polski. Tam w tle widać rysy. To jest typowa, prawda, różowa wierzba płacząca, która rośnie głównie u podnóży właśnie rys. Tutaj gdzieś widać, że wpada, prawda, odpływ z morskiego oka. Także no. Bardzo fajnie, że twórcy właśnie odtworzyli tak, że nie poszli tam, nie wymyślali jakichś nieprawdziwych miejsc, ani jakiegoś obcego, zagranicznego tutaj nie wprowadzali motywu, tylko że generalnie no, poszli po ten nasz tutaj polski, rodzimy, środkowoeuropejski krajobraz i jak to się mówi, chwała im za to, że można się tak wczuć tutaj właśnie w grę, że to tak jakbyśmy w zasadzie tam byli, nie? No. Witam cię, Sanchez. Co się stało z widzami? To nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do widzów. Może są zajęci. Tutaj widać nawet, mało tego, że jest tutaj typowy krajobraz właśnie polski, środkowoeuropejski, to udało się tu przemycić motywy takie jak na przykład śpiący lew bytomski. Z tym, że ten lew tutaj, no, nie śpi, ale wstał.
No, to taka różnica, że... Czyli twórcy tak jakby tutaj pokusili się o takie... jakby to powiedzieć... A tutaj akurat się obudził, że twórcy poszli po takie jakby rozwinięcie tematu, taką delikatną wizję przyszłości i interpretację, jak to może w przyszłości wyglądać, no. Tutaj też widać, że to taka śląska architektura, tutaj się czerwona cegła widać przejawia, typowa ciężka pruska architektura z końcówki XIX wieku. Bardzo spoko właśnie. Bardzo spoko, że tak o to się pokusili. Lew obudzony to lew wkurwiony, jak mówi stare polskie przysłowie. No. I to by było tak na tyle takiego rysu, powiedzmy, no, historycznego, gdzie się znajdujemy, co się dzieje. Tutaj stawy typowe hodowlane, zarybiane karpiem, ewentualnie leszczem i jesiotrem. No nic, czego byśmy nie mogli spotkać w życiu codziennym. Co myślę o agresji w internecie? Nie istnieje. Nie istnieje agresja w internecie. Przez internet nie można nikogo uderzyć, ani zrobić mu większej krzywdy, także... Agresja w internecie to agresja dla dzieci, a prawdziwi mężczyźni ciulają się po pysku. Takie są fakty. Cutscena. Is this some kind of joke? Mr. Mizuyaki, I presume. Who are you? You can call me $2 million. Where is the Nobitsura Kage? Don't insult me. Who do you work for? Mickey Mouse, Mickey Rourke, does it matter? This is business. You have the sword, I have the cash. Tak I po was palcem told that today I would meet the man nie pokazuje się behind all palcem. this. And yet here you are, a walking threat. Listen, I'm a collector myself. More into comic books, but same thing, right? This is a generous offer. I suggest you take... As I explained to the ones who came before you, the sword is not for sale. I'm leaving here with the Nobitsura Kage. I can pay for it with money, or I can pay for it with blood. In that case, to business, Mr. $2 million. My name is Lo Wang. My name is Niklaus and this is my sword. Dobra, ja wiem co tu trzeba robić, bo już to grałem. Patrzcie, jeb, dup, ciul, ubudu, shurikenem, ciul, i po łebie. Masakracja, coś pięknego. Ciap, dup, jeb, chlast, łubudu, jebut. Patrzcie. Widzicie już o co mi chodzi, jak wypunktowywuje geniusz tej gry. Właśnie o to, że mogę zrobić tak, i tak, i tak, tak mogę, tak. No tak nawet mogę, widzieliście? I tak. I tutaj właśnie widzę ducha starego, dobrego, klasycznego Soldiero of Fortuno, w którego to będąc dziecięciem, które wówczas oczywiście nie nadawało się do grania w tą grę, no ale kto mnie kontrolował? Dziecko ulicy. I teraz wyrosłem na takiego zwyrola, który robi takie rzeczy właśnie w grach jak to. Mam nadzieję, że w drugiej części będzie jeszcze więcej opcji pokrojenia człowieka. Chociaż tu już można całkiem konkretnie kogoś pochlastać.
A tak wracając do tematu, który przejawia się na czacie, czyli że ktoś się tam powiesił, to stwierdzam, że nie wiem kompletnie o co chodzi, bo nie oglądam telewizji, czasem oglądam tylko trudne sprawy, nie oglądam wiadomości, bo mi podnoszą ciśnienie, nie śledzę też innych youtuberów oprócz pana Wiesława Wszywki, znamienitego konesera alkoholi wszelakich. W zasadzie także no nie jestem kompetentny, żeby się wypowiedzieć. Tym razem wyjątkowo nie znam się i się nie wypowiem. W ogóle tu jest bardzo spoko destrukcja otoczenia. A to jest, nie wiem, nawet nie mogę powiedzieć teraz wam, bo nie wiem, z którego roku to jest gra. Także ciężko mi coś o tym tym. Ale w ogóle, tak z ciekawostek, to możemy tu sobie wybrać, patrzcie, mamy różne rodzaje, na przykład możemy sobie wziąć Excalibur z Rise of Triad. O! Znaczy to akurat na mój gust wygląda jak baseball. Czyli gra jest dwuletnia, niespełna. Znaczy, niespełna, no jak na gry to jest dość dużo. A zobaczymy sobie jeszcze inne, jakie tutaj mamy sprzęta. Katan, lodowy topór z gry The Walking Dead. Might be interesting. No ciekawe. Znaczy mi to wygląda jak jakaś pała. A nie lodowy topór, no ale co ja tam wiem. No ale że to jest gra o prawdziwym polskim samuraju, a nie tam żadnym podrabiańcu, to weźmiemy sobie katanę. Sprawdzimy tą z Hotline Miami. O! Bardzo ładna. Także niech zostanie taka. A ten penetrator, tak, to prawdopodobnie ten, o którym myślicie, czyli ponadnaturalnych rozmiarów wersja męskiego organu, że tak powiem względnie łozrodczego. Lecę. Stońcie do rai, sam przyjdzie do haj. Aj! A! Ciap, ciap, ciap. Pure fun. Ah. Dzieci, nie róbcie tego w domu. Zachęcam serdecznie, aby nie powtarzać tutaj zachowań bohatera, bo może się to skończyć, no, na pewno potrzebą gruntownego prania dywanów i generalnie zmywania, także... A właśnie, napisy czy da radę włączyć? To jest niegłupie pytanie. Można włączyć napisy. Proszę bardzo. Widz prosi, streamer robi. Przyszła mi faktura. Nawet nie czytam, ile wygadałem, bo... jebnie? Tego się szczerze mówiąc nie spodziewałem, no... Ale to dobrze, że się zaskoczyłem tak pozytywnie. Proszę otworzyć. Proszę wpuścić mnie. Mów! Godej! Achim godej! Kajmum iść! Wszystko samo z dupia. Czy ja już sam był? Stracił żech się. To orientacja w terenie to nie jest jeden z moich licznych, mocnych punktów. Nawet jeżeli gra nie jest szczególnie wymagająca pod tym względem. Tak, tutaj mnie nie było. Tu prawdopodobnie mam iść tam. Upadłem, ale
powstałem. Whoops, Lo Wang drop soap. You bend over, get it. No i zepsułem. Mam nadzieję, że nikt się... Myślałem, że mi kamera ścina. Nie pogorszy. Gdzie by tu pójść? Może na górę. Tam są drzwi, które wyglądają jakby... Prawdopodobnie te drzwi... To drzwi, przez które mam wyjść. Nie wiem, co mi to mówi. Prawdopodobnie jest to... intuicja, którą nabyłem w ciągu wieloletniej praktyki jako gracz. You are a gifted warrior. Whom do you work for? I'm not telling you shit. Oh, we're doomed! The amazing Lo Wang isn't gonna tell us shit! What? The fuck? Oh, wait. Silly me. You don't need to tell us shit. I can see it steaming between your ears. Oh, goodness, the ego on this one. Let's see, he lives in Akabari Heights, drinks 4 roses bourbon, neat, collects... Dziękuję, Butchers. Zilla Enterprises, the innovation people. Talent that serves a poor master is a tree with rotted roots. It stands tall until kissed by the spring breeze. Jak widać, twórcy pokusili się o elementy tak zwane fantastyczne. Take it off. Where am I? What did you do to me back there? Hush now. The grown-ups are talking. Turn Mr. Zilla back on, please. As I said, he is unharmed, a token of my goodwill. The Nobitsu Akage. How much? Why do you desire it so desperately? Have you located the others? You have no idea what you're dealing with. You are a powerful man, Zilla. But even the powerful must live with the facts. The sword will never be yours. I will put it plainly. If you don't give up this sword, it puts you in grave danger. What's happening? I don't know. No, I need more time. Everything is under control. This is too soon. We need to leave. Now. Dostał żech zastrzyk. Szczepionka chyba. Z jak zakapior. G jak głąb. Głąb. Jerzech w klotce. Jak żwisz. A propos zwierzów, to właśnie jakieś do nas przyszły. No to rubo. Is this a real life or is this just a fantasy? Can I escape from reality? Open your eyes, look up to the skies and see. Whoa. Whoa. Hey. Not good. Okay. What the hell did they give me? Pozwólcie tylko, że uzupełnię kwotę. A tutaj był błąd. Ale już go poprawiłem. I zrobię to... O tak. Teraz jest idealnie. I'm just a poor boy. I not need no sympathy. Easy come, easy go. Will you let me go? Wyswobódź się. Jestem profesjonalistą we wyswobadzaniu. Sword. For when you want to make it personal. Lubię miecz. To bardzo osobista broń. Okej.
No, rzeczywiście. Miecz to jest bardzo taka, szczególnie taka katana metrowa, nie? To jest o tyle osobista broń, że to do każdej kabzy się wsadzi, nie? Tam za mantel i pewnikiem nikt się nie kapnie, że coś ze sobą nosimy. No i ostrze nie przekracza 8 cm, nie? Także do obrony własnej... Blank perfect. Patrzcie, jak ładnie tutaj oświetlane są tekstury. Widać, że solidna polska robota. Won't get through here without a key. Przykra sprawa. Przykra sprawa, przykra sprawa. Nóż w dupie, przykra sprawa. Potrzebujesz zielonej karty. Dobrze, że nie karty Polaka, jak Ukraińcy. W ogóle, czy ktoś z was może potwierdzić info, że studenci ukraińscy, którzy dostają kartę Polaka, dostają jakieś duże stypendium, jak studiują w Polsce? Bo słyszałem, że czasem nawet koło kafla dostają. Kto rano wstaje, ten idzie po bułki. Rzeczywiście. To jest prawdziwa chińska mądrość życiowa. Idziesz rano po bułki, przykra sprawa. A po śląsku to by było tak. W to rano wstowo, tyn łazi po Rzymły. Ło! Widzieliście to? Ale ja chciał ino dociepnąć do kachloka. A to się tako fojera zrobiła. Ale bajerancko, w ogóle bardzo ładny ogień. Bardzo mi się podoba oprawa graficzna w tej grze. Bardzo ładne oświetlenie, dużo destrukcji, dużo fizycznych obiektów, ładne efekty. W ogóle bardzo solidna gra. Widać, że polska robota, że lud słowiański z Nadwisły to wydał z rąk swoich, tak. O, widać nawet tutaj rekonstrukcję bitwy pod Grunwaldem. Czyli całkiem spoko, że są te motywy takie właśnie polskie tutaj zawarte. No. Zowdy, że chciał tak zrobić. Powie się, że kot podrapał. Żadnych śladów. Dobra, ale mieliśmy znaleźć... Czy to jest safe? To jest jakiś szrank. Przykra sprawa. Nie umiem znaleźć karty. Dobrze, a zobaczmy... Tutaj. What's that? You want me to take this? Broń palna! I guess it's dangerous to go alone. Zbieraj pieniądze, aby kupować za nie ulepszenia i amunicję. No i to jest dobre i to nie ma tak, że wszystko jest za darmo. Tylko, no, realistyczna ta gra jest, generalnie jak w życiu, no. Trzeba płacić, trzeba kupować. No i dobrze. Można przycelowywać. Co dziwne, jak zawsze przycelowuje się na prawym kniflu, to tutaj przycelowuje się na kniflu X. X jak X przyceluj. Pieniądze. Dużo pieniądzów. Pieniądzów i nabojów. Pieniądze. Jest green keycard. I am coming. No to nie potrzebuję. Fajnie, że można też strzelać tak. Czy strzelać. Że można też machać jednocześnie. Czajcie. Widzieliście, ręka się pokazała nawet. No, tu jest realizm. Co to jest?
feel lucky, chump? I mean, punk? Damn, I always fuck that up. Nie wiem co to było, no ale... Widocznie nic ważnego. Skoro tak szybko umarło. Co nie? Stópka. Idzie tak... O, ale krogulce, ło, materdejcu, długo nie musiał długo nie obcinać. Fu, obrzydliwe. Panowie, chłopcy, dziewczęta, obcinajcie pazurska, bo... Dynamiczne cienie. Właśnie ciekawe jest to, że... Mam nogi, ale prawdopodobnie... Nie rzucam cienia. I to jest... Kwestia... No... Co najmniej podejrzana. Witam cię, Scooby. Scooby-Dooby-Doo. Chyba, że właśnie, jak słusznie zauważył Necek, postać, którą tutaj gramy, czyli prawdziwy polski samuraj, nie żaden podrabianiec, jest tak jak legendarny Lucky Luke, szybszy od własnego cienia. I zanim ten cień się pojawi, no to on już... Znaczy, inaczej. Zanim on się obróci, to ten cień już się chowa. Czy wielkość gry ma znaczenie? No ma, wiadomo. Generalnie wielkość zawsze się liczy. Wielkość się liczy, jak szacunek ludzi uliczy. Looks like you brought claws to a sword fight. Rachu ciachu. Dobra. Robimy to po bożemu. Where are your claws now, Skippy? Where are your claws now, nigga? What is going on here? Znaczy to pytanie można było zadać ewentualnie, jak gościu podniósł mnie magiczną siłą w powietrze, a jak atakują mnie dziwne beboki wyglądające trochę jak nekery... To już w zasadzie nie powinno nikogo dziwić. Jestem na granicy... Na granicy jestem. I co najgorsze, nie ma powrotu. Myliłem się, jest powrót. Gdzieś tu widziałem... Punkt G jest 3-4 cm od wejścia pochwy. Skoro tak mówi typowy Janusz, to jest szansa, że tak nie jest. Gdzieś tutaj... Tutaj! Z przyzwyczajenia wszystko chlastam. Jak hachor. Hachor śląski. Dobra, narobiliśmy bajzlu i co teraz? Krew się sypie. Jak mówi profesor doktor rehabilitowany Klocuch. Szczęść Boże, Diablks. Bardzo ciężka zbitka spółgłosek do wymówienia. Diablks. Niespotykana raczej w języku polskim. Ani w zasadzie w językach europejskich. Nie bardzo. Mówię to jako filolog. Filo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 l. Og. A, już myślałem. Ale to by było za wiele. Są kule po dziurach. Test, uwaga, test. No są, bardzo takie precyzyjne. Widać, że naboje są takie akurat.
Diabolks, umiałeś powiedzieć jak był 10 lat stary. Tak cię na placu wołali, albo tak cię muter krzyczała na łobiot. Diabolks! Chodź do dom. Uważyła chrolada. Z gumiklejzami. I z modro. Nikt tego nie mógł przewidzieć. Where is it? Where is the Nobitsura? Where is it? Where is... I'm trying to appreciate this performance art piece. It's called Old Man Loses Sword, Then Dies. I don't think I get it, though. Who took it? Ah, but of course. That's the question this piece is asking. Goes to show you, art isn't just for smart people. Don't fuck with me. Nie wkurwiej mnie. Is the sword? No offense, Pookie, but explaining this to you would be pointless. My name is Lo Wang. Mianuje się Lo Wang. How's that working out? I Jerzech. Face it, you're a dead man. I'm going after it. And I'm the king of Lollipop Land. You're gonna get ripped to shreds. Unless what? Unless I help you. Why would you help me? I can't do anything on my own. See? Rozumiesz? Someone with flesh, blood, trigger fingers would be nice. To jo. And there are a lot Pan potrzebuje mnie. humans out there. And you can't exactly go bang bang like this. Bang, bang, Feuer frei. On me now. Du, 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 du. Say you accept. Come Cześć on. Robson. A like asshole, C like champion. I accept. That's the spirit. Skumaliśmy się z diobłym. You need to focus. Feel the chi flowing? Hey, you're talking inside my head. We've got bigger problems right now, mortal. Like, say, not getting torn to bits? Bang, bang. Ale mam teraz... Mocz. Czy moc? Zapiszę grę faktycznie i Bisz dobrze prawi. Bo jakbych tak teraz zdupcał, cześć Jurand, to umfal jak pyron. Ciup, ciup, ciup. Pieniądze! No i na placu fajnie jednak, jak się tak... A tutaj nawet mamy bodaj... Czy to teselacyjo? Czy to zwykły bump mapping? Life energy? Tai chi bullshit kind of chi? I thought that was a bunch of crap to keep us quiet in kung fu class while seafood Naboje? morning dump. Yours to command. Use it or lose it. Lose it. Skrzynka. No ja ten dźwięk jak Geld on zbiera, to tak faktycznie. Taki klang podany na ten z Tomb Raidera. A teraz jak w Penumbrze. I nagle ho. Duchy. Skarbek z gruby przyszedł po Geld. Wasserfall. Okay, so where's this sword? Aż mi na ekran nakapało, teraz zaś będzie trzeba wycierać. I saw this thing when I was locked up, like a ceramic. Nie umiem przywyknąć do tego, że to na X się Znajdź golema. To chyba golem to chyba we Wiedźminie baży. Bardzo ładna jaskinia. W ogóle widzę tutaj zastosowane... Ach, za dużo chciałem. Zastosowane tutaj nowoczesne, prawda, nowej generacji systemy oświetlenia. Fraszkę wymyślić. Fraszka. Taka to jest oto fraszka.
Dziś nie piątek. Kurwa mać. O. Może być? Jako fanowoda, elegantno. Dobra, fraszka, podobała się, no to spoko. Możesz zbierać duchy umarłych stworzeń, aby odzyskać część zdrowia. Przykra sprawa. Not to sound like a racist, but all you demons really do look alike. Wysysaj. Literacka nagroda Nobla. O, do masorza by szło. Znalazłem swoje powołanie, już wiem, co w grach bawi mnie najbardziej. Bezsensowna, wysublimowana przemoc. Wszyscy jak Zelter na kacu. Ja, no, na kacu to ino Zelter. A czy idzie... No, tu jestem trochę zawiedziony, no ale jak powszechnie wiadomo, prawdziwe polskie bambusy, a nie jakieś podrabiańce, słyną z tego, że nie idzie ich ściąć byle jaką kataną. No, a hatred, grę, czy jak to się wymawia profesjonalnie, hatred. Na pewno sobie ogram, jak będzie za jakieś małe, niewysublimowane pieniądze. Mam tu na myśli jakąś przecenę na Steamie grubszą, tak? 5 euro bych za to dał. No bo to taka gra raczej bez większej głębi, ale tak żeby się poszczylać, to ja richtig. O, w Metal Gear Solidzie też Diablx dobrze prawi, że tam też można tak fajnie pochlastać. Karma. Karma police. Arrest this girl, her Hitler hairdo. Making me feel ill and we have dum da dum dum party. Da da da. Ale to jest jakaś rytualna ofiara tu była chyba złożono. Cóż to jest? Naucz się ataku Pan Niebios. Dobra. Uwaga, czytam. Najwięksi z fechtmistrzów doskonale rozumieją, że źródła siły należy doszukiwać się w klindze. Lecz tylko woli tego, kto dzierży miecz. Dowiedz się, jak skupić energię ki w katanie i wykorzystać to w walce. Energia ki. To mierzone frontalne uderzenie ki uśmierci wszystkich przeciwników. Poza tymi najpotężniejszymi kombinacja wciśnij WW, a następnie przytrzymaj LPM. Nie. No nie mogę robić takich kombinacji. Wciśnij WW, LPM, stań na głowie, wypij szklankę wody, pierdnij, podób se w nosie, zjedz tą kozę z nosa. Too much! Hej, mała, chcesz zobaczyć, jaką mocki skupi... Bardzo dobry tekst. Trzeba by kiedyś spróbować. Opanuj. Jak jeszcze raz? WWLPM. Ej, to jo! Cześć, Karolcia. Mogę się wytatuować. Kocham Baśkę, albo kotwicę jakąś. Zdrawiający deszcz. Zoty deszcz. A tu jest tak dużo tego.
Tatuaż z błędem po angielsku. Albo taki tatuaż typu... Jak dziążki se tatuują, nie? Nie możesz mnie oceniać, tylko Bóg może mnie oceniać. Jeżeli nie znasz mnie, kiedy jestem dzika, nie poznasz mnie, kiedy jestem okiełznana. Te sprawy. Dobra, nic tu nie mogę zrobić, także... Właśnie, Cześć Wrzasku, Szlampyn-sztympel. A była taka historia, nie? Że ktoś tam coś gadał właśnie o tych takich tatuażach nad życią, że to takie kurewskie, a ktoś padł. Moja mama ma taki tatuaż. Przykra sprawa. To był dobry tatuaż. Przykra sprawa. W ogóle jest tu gdzieś ile... Aha, nie mam tych punktów. To jest tyle. Piętno dziwki. Szlampyn sztympel. To jest dobre. Matki się nie wybiera, no wiadomo. Ale co to jest? Co to się tak kręci? A to ta. Jeszcze raz. WW. A już nie mogę. WW. WW. Ciap. Dobrze. Bardzo dobrze. Zaraz obejrzymy, jak to w praktyce. To chyba o to łazi, nie? A ten aha! To ja mam ten dynk malło zdupić. Żaden nie widział. Nie będzie sztrofy. Aż mi się nos zatkał. Polski bambus. Oczywiście nie chodzi mi tu o określenie czarnoskórego łonego. Uwaga, teraz będzie test. Coś pięknego. One tak umiem bez ręki. Co to było? Coś żech dostał. No to już jest najwyższego sorta Physics. Premia do karmy. Dla piesełów. Tolwic, pra. Najlepsze są omy, co wsiadają w Bytomiu na rozbarku. A ja jeżdżę często autobusem, to mam z nimi do czynienia. Mojo rozstoj miło, a wiela już mocie. Jo już mam 80. 80, pra. A to jest tak. Pani, siednijcie się. Siednijcie się, dychnijcie się. Ja nie siadam. Bo mnie nogi bolą. A będziesz siedział, to podejdzie i będzie. No nie ślezie mi.
A ty to odpierasz do mnie! Aaaa! Tyle. Rachu, ciachu i postrachu. O, Kycu! Witam cię! Dziękuję ci za te porady i ja... Hopie, ja se teraz zrobił bitrate 6000. To jest niebo a ziemia, albo jak to mówi Wiesław Szywka, to jest niebo w ziemi. W to szczylo. A propos de facto właśnie. A! A! O! To jest... To jest właśnie... Jak to było? Jeżeli ręka twoja jest przyczyną grzechu, to odetnij ją. No i odciąłem. Żeby nie wstał. I w ogóle jaka tu jest ładna krew. Piękno. Żaden nie widział. Ej, tam leci tak, jak to się nazywa? Cześć Skubi, trzymaj się. Ta gra, no. Hard reset, hard reset. Przypadek? No nie sądzę. A to jest Serious Sam. A to jest Hotline Miami. Szkoda, że pograć nie idzie. Pod koniec lipca nad Polskie Morze. Hopie, nad Polskim Morzem jest roz na 2 tygodnie. A nawet częściej. Pizło ino roz. Trzymaj się, Kaśka. Powodzeniu na nowej drodze życia. Śpiki jakieś. Skrzynka, Kaj, co? Kaj skrzynka. Nie widzę. Cookies. Łosiek mi Łosiek mi wszystko powiedział, już wszystko wiem. Czas obok komputera. No ale to nie idzie. Łozewrzeć. To jest niezepsuwalne. W pokoju na stol... co? W pokoju na komodzie. Na komodzie? Co rozumiesz pod słowem komoda? Twoje szczęśliwe liczby to 23, 34, 32, 69, 66666. Ale taką liczbą nie można zagrać w totolotka jak 666. A ciastko, a są dupcy ciało skrzynce. Dupcys! Ktoś mówił, że ma ściny. Kto to mówił? Zimny Sedes ma ściny. Czy ktoś ma też ściny jak Sedes? Nie powinniście mieć ścin. Albowiem widzę, że wszystko tutaj... bez problemu. Medpack. Jeżeli streamujesz na X20, sobie możesz mieć w trakcie live'a. Nie, nie streamuję. Nie streamuję na tym kodeku, streamuję na kodeku Nvidia, bo
Bo mam słabszego proca, a mocniejszą kartę. Bestusz. A to już się nie da zniszczyć. Dlaczego? Ale tam my już byli. Spróbować 8K. No spróbuję, chociaż nie wiem, czy to proc wyrobi, bo to też proc. A mój jest taki, on nie jest demonem. No ale spróbujemy. My sam byli już. Recek, odpowiem ci na pytanie. Żadnych szans. Nie postreamujesz. Nie, no a tak po prawdzie to nie wiem w sumie. Znaczy to nie ma w zasadzie znaczenia, czy się ma komponenty AMD, czy nie. Wróciłem do początku, no właśnie. Wróciłem się do początku. Już w porządku, mój żołądku. Znajdź golema, odzyskaj Nobitsura Kage. Kage. No ale to... Kaju mu miś. Tam w dół, gdzie płonie. Gdy konar zapłonie... Aha, chyba tu. Kiedy konar nie płonie, gdy konar zapłonie. Elo Vencio, witam, Vencio albo Vencio. Vencio to tak bardziej po włosku. Witaj, Kolomaster, witam cię. Polski, typowy polski las bambusowy. No, Kaj jest ten Dynkmal. Nie przypominam się takiego. Jak ten, jak to się go do... No te ryby... Łosoś w górę strumienia. He! Czy te łososie zawsze wtedy niedźwiedzie wpierdalają? No to jest co innego. Kryształ! Co to był za kryształ? Albo pstrągi, o! Pstrąg raczej, pstrąg. To nie pstrągi, niedźwiedzie. I no niedźwiedzie, pstrągi. Lebry. Łozdupiołch.
Sekretny sekret. To są takie japońskie karmniki. W każdym karmniku jest płonący ptak. Nie dla palenia ptaków. No. Umrzyj! Pretty violent, as shadows go. Shadow beings. Shadow beings from the land of shadows. Clears everything up. Idziemy dalej w exploring. Mi się taka śpiewka przypomniała. Jak jo jechał do Gliwic, sztrudi lajlala. Nie miałech pieniądzów nic, sztrudi lajlala. Hazok! A co to za pierun? Jadają się tak dali, sztrudi lajlala. Już szafnerku mnie wali, sztrudi lajlala. Hazok, to był Hazok, taki jak na Wielgonoc. A! A! Wszystko jest do zrobienia. Już boję się. Corny burz. Corny chleb, corno kawa. O, jak gorko, u was też jest tak gorko. Tragedio. Mi się ani nie chce wyłazić na plac. A niedługo trzeba wyleźć. Jo, ale rolety mam. To co ci rolety pomogą? Jeszcze ci się hajcną. I będzie. Fojera. Pamiętajcie, dzieci, jak do lasu, to ino z kataną. Bo bez katany to dzień zesrany. Jak padł Ausdruck. Stary śląski Ausdruck. Łozbierej! Łozbierej! Bo w dupia zaraz to zobejrzysz. Cześć Mansfeld, witam cię. Mansfeld. Puśćcie mnie! Ciarachy. Jaka jest moja opinia na temat kucofanów bronych? A, że te kucyki, a no... Ja tam tego nie lubię. Nie mam z tego rad, ale jak ktoś ma taki mus, to trudno każdego żol. Co to jest? To jest normalne serce. Zaraz dostanie Herzschlag. Fu! To wygląda bardziej jak jakoś kicha. To jest płuco! Ja no, pewnikiem, to jest płuco. Jak wy macie takie płuca, to ja wam współczuję. Zaraz, tamżech był... Płuco padło, płuco. Tyś płuco widział. To był penis. Benis.
A klub w to tam, to inojo, a tam w to. A taki widz. Może nerka. Nerka to bych sprzedał, bych się kupił. Wow, za nerka to. Co jo bych... Co to za dźwięk? Lecą! Ciarachy! O! Bo! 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 Dobra, pieremy. Po Bożemu! Co to było? O. Jak to się robiło te wysysanie? Niezłe ciulańsko. Ła! Jaki ciulek. Ciule z godule. Ale żech narobią łostuda. Zasysej. A to my tu byli? Nie. Albo ja? Bo to jest ten śpiący lew z Bytomia. I no obudzony. Kurde, a my... O, jak mnie swędzi kichol. Wiecie na co to chyba? Albo na nerwy, bo to... Albo na nerwy, nie? Albo na złość. Tak go dają. Wiele w tym prawdy. Obejrzymy, jaki fany kamień. Czyżby to był ten sławny... Rock Alone 2K? Pierun wie. Ale jaja. Najbardziej realistyczne krzoki na całym świecie. To podróba. To jest udawany. To nie jest prawdziwy, to jest nieprawdziwy Albańczyk. Kurde, tu są takie, tu w sumie są półotwarte mapy, tak można powiedzieć, nie? Zbuliło się. No beka. Beka z typa. Hazok. O, a co to? To wygląda... No to już wygląda dziwnie. Jak jakiś krwawy pulok. Łobeżnięty krwawy pulok. Bo... Nie! Te pierony! O! Łop. Cześć gwiazda, witam cię! Co? Grozisz mi! Chodź się ciulać. Tego się chyba nie spodziewał. A się wylał. Hehe. Ci wszystko połodrzyną.
No i takie właśnie powinny być gry jak ta. Trzymające się realiów historycznych, a jednocześnie uczące przez zabawę. Co nie? Ale autka to nie porysujesz. Kurde. A mnie szwędzi. Podpiszemy się. Mikołaj. W sumie wygląda jak mój podpis, bo ja mam takie pismo, że... Niewiele to się różni. Municjon. To je amelinowe, tego nie pomalujesz. Zogówek! Zymft się zjedz. Zymft żreć, trzeba być głupim. Było zdupiał, że szizlong. Kwadratowa katana. No bo to jest katana, bo idzie wybrać sobie katanę i to jest katana z gry innej. Z tego no, Hotline Miami, bez to ona tako jest. Remont po śląsku. Ja, patrzcie teraz. Czas to iluzjo, zwłaszcza czas wolny, czyli tak zwano laba. Czas wolny to iluzja. Coś w tym jest. Bullshit! To nie mo prawda. Czas wolny to jest najlepszy czas. Sznub tabaka we 3. Ja w puloka. Zasadniczo to szłoby w puloka narkotyki wcierać, nie? No bo tam są... Śluzówka tam jest. Ej, to jakby tak wziąć puloka i zanurzyć w kielonku ze spirytusem, to czy człowiek by się łozar? To mnie zaciekawiło. Ale to mogłoby być bolesne, ale tak... Na logikę to powinno, nie? Na logikę to powinno pójść. Słyszałem kiedyś o takich, co se do tyłka lali wódkę, nie? No bo to od razu idzie do jelit i się wchłania przez ścianki i człowiek jest nadupcony w momencie i się nie pożyga. Ale tak... Wódkę se lać... Do tyłka. Nie wiem, nie wiem. Witaj, Ksixtus. W tampony nasączone wódą. Tak, Ksixtus. Z dupy to powinno ino wyłazić. Ale na logikę by szło, nie? Tylko teraz, bo to jednak członek męski to jest narząd taki dość delikatny, nie? Jakby go tak umoczyć w alkoholu 90 parę procentowym, to myślę, że można by dostać tak zwanego ała. A nawet jestem o tym przekonany mocno. Tak by to było. A o saunie podlanej wódeczką to słyszałem. Ale to mi się wydaje takie... Zdech uschnie i odleci. Aż się zapiszę, bo nie wiem, kaj my tam dolezymy.
Dobra, idę do auta, bo to nie... Ale nie mogę wleźć. A, mogę. Before we do this, I need to know your name. Oh, that's sweet. If you know a demon's name, you can control it. Is that so? That's what all the books say. There's just one problem. It is written that no human tongue can pronounce a demon's name. Try me. All right. My name is Hoji. O, wielka mi sztuka. But Oj, possible? How did oj. you must be the one? The one that the prophecy No i spoke co? of. Really? Takie trudne w What tym else does jest. the prophecy say? Why that the one will also believe any god Mnie chciał zagiąć. Mnie. you make up on the spot. Get out of my car. Przeszło już grzech. Nawet spoko. Nie mo źle. Fajna gierka. Kurde, dobrze, że żeś się do tego wrócił. A czy wrócił? Przysiadł wreszcie. Imprezobus. Ja, w drugiej części będzie koop. No to były już filmy. Było na E3 i wygląda apetycznie. Do tej gry koop to jak ulał. Bus came through here. Am I right or am I right? W ogóle zwróćcie uwagę na zajebiste oświetlenie na tych kamieniach, nie? Superowe. Wygląda to no... bardzo. Zatwierdzam. Ale tak, to by było na tyle na razie. Ja sobie zapiszę. Jeżeli ogląda mnie ktoś ze studia Dziki Furgający Wieprzek, czyli Wild Flying Hog, to bardzo dziękuję za sprezentowanie mi tej gry. I w tym momencie żegnam się również na razie z ludźmi, którzy oglądają to na YouTubie, bo przypominam czatownikom, że wszystko się nagrywało, a tubownikom przypominam, że grę ogrywam na live'ach, na które zapraszam. I z widzami YouTube'owymi w tym momencie się żegnam. Kciuk do wierchu.